bella thomas bella traballi saluto traballi vai luminoso non c'è un cazzo, fai schifo fai schifo mmmm vadi famiglio oh il mio sta lì ilio oh come hai visto mia bella bombella fai schifo è un busto ma bravo cesso merda hai scesso si si via via ecco ora vieni ostia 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 merdini fai schifo fai schifo fai schifo fai schifo fai schifo fai schifo spetta lupo spetta si ando impressioni ai lupo ai lupo attenzione lupardo lupo fa un busto muore lupo attenzione lupo no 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 lupo no ai lupo no lupo mamma mia lupo bella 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 vieni ho provato di tirare lì in cima è stato bene è stato un bel numero io ho provato ad aprirlo fuori 10 via